Tepang iti tangatan. Inapalabas kabayatan ti panagdalyasat da Colonel Maravilla ken Miguel. Kelat nga danangambush kadakwada. Saan ang nagbaligi ti grupo ni Hector amang parmet kada Colonel Maravilla. Iso akas ta unay ti pungtot ni Congressman ket nakabil na ni Hector. Iti saan ang nagbayag? Inawagan ni Congressman Marasigan ti cellphone ni Colonel Maravilla ket pinangtan na tinaud-udi. Iti sa bali bangir, ingagaran ni Don Braulio nga ipabasa ken Altea ti peke a dokumento ti daga. Iso ang mariribukan ti balasang no asino at talaga ti akin kukwa iti paraiso. Iti mat panagsarsarita da Billy ken Don Braulio iti daan a hideout. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinobela tayo ang napauluan. Tepang iti tangatan. Dasano ti pa nakaamom, boss? Gapo iti senyal. Nasenyalan dagiti dokumento. Blanco a coupon ban ti imparabaw ko iti dokumento. Anya? Timeton mismo a dokumento ti nakaparabaw iti blanco a coupon ban. Kaya't asawan da ita. Nabasa ni Altea siya tiyakin kukwa iti paraiso. Boss, Sana rumbang nga mamuan ni Altea ti amin, Billy. Aging ka si Bibiaga. Agtalinaed a kukwak. Ti kinabak na ti pamilya na. Anya nga tatir aramidan ni Altea iti lugar, anang surutak idigi ni Don Agosto. Jak pa'y kabisado ti lugar anapanan ni Altea. Narigat ti basta sumraklatan. No anyaman ti panggap ni Altea ang aramidan ni Jay. Sapay la ko matagbaligi. Malaman. Agin nagawan ti lawag kan sipngat. Mapana kon iti nang iparkingak iti motorsiklok. Nasken na makadano nakadagos iti pantalan. Ngayon baga ti impormantek. Kapag sangladan dagiti agi deliver iti droga. Positibo. Grupo ni Mr. Fortes ti adda iti pantalan. Sabali tinadlaw ko iti aglaklako iti balot ngayon masidag ka dagiti lalaki. Nalabit nga ispya dayjay. Adda nagsardang akotse iti saan unay nga dayo. Nibong ti dimsag. Sabali ti kahit asawal na ito'y. Adda nang paltog ka dagiti adda iti pantalan. Kat nagtaray mo ti aglaklako iti balot. Tulungak dagiti operatiba kontra ka dagiti kabusor. Bong! Di mon gandatan pa iti tumaray. Dakas ka lang! Sumuko ka langin! Di kan lumaban pa'y! Pagkano! Pagkano nyo! Aglimas na yun! Tinukulan nyo! Aglimas na! Saan arumbang ang makalibas na? Karang-rangit pa ilang dagiti daddo makakadwami dagiti otoritan. Namuan dati transaksyon mi diti pantalan. Saan kami abas na makalibas? Ada nakabalangan na pulis. Talaga siya ti sursurutan. Yung apay ngam amunak. Apay ngam amunak ti lampong alalaki. Iti daya banda ti nagtulungan na. Tinuro ti parokin ko. Tsak na puntawan. Nakalimong matladagos. Diyos kay, pulis man yung dagiti dimtan. Delikado ang dagiti nabati akakadwami di igit ti pantalan. Kilatak ti tumarang yung matayo. Ang patingga kalangan iti nagtagdaram po. Kasan nakabalangan at tagos. Di mo urayan nakalbit at tigatilyo. Ikang kamay tikundaway mo magbiyak. Iso asumukukan ka dagiti otoritan. Masilawan ti rupa na babaan ti streetlight. Miguel! Di kan lumaban pa'y! Saan nakaskin ka lang di magpasukukan niya, Miguel?
Sana mabalinti kastoy! Congressman! Anya ka din ti papaspasama ka na kayo. Apay at dinanog yung matintilamisan. Milyones ti balor ti droga na tiliw. Dagiti anti-illegal drug task group. Iti rabi ijay pantalan. Ha? Sigun pa iti nakalibas a buyot ni Mr. Fortes. At danang tulong kadagiti otoridad. Tapno maparmag ti grupo da. Sino ay tinang tulong ka dagiti otoridad, Congressman? Ti lampong alalaki. Nalabit ani Miguel, tidakdakamatin na. Ha! Aglablabasan day jay at tao. Dadadailan nan, tidiskarte. Miguel, baligi ti panang tulong mo kadagiti kamang ti anti-illegal drugs task group idirabi. Milyones ti balor ti nabawi da kontra kadagiti drug dealer. Colonel, inaramid ko lang ti rumbang kadakwada. Dakal ti pakay naigan ni Congressman Marasigan, kadag iti nabawi at droga iti pantalan. Juan Miguel, husto ka. Sigun iti reliable source, puyot ni Congressman dagiti dadduma na papatay. Colonel, natayin ni Bong a hitman ni Mr. Fortes. Panagkunak, saan daon na yan ang makapagdakiwas? Dahito yung tinapinta sa gundaway. Tapno raot at ti mismo abalay ni Mr. Fortes. Agan nagkalangit aramidam, Miguel. Nangato apadir ti dong param. Agyaman ang itibalakad mo, Colonel. Kanayon alaglagi pagdayta. Ay, kinapodno na. Pinangtaan nak ni Congressman Marasigan. Idinawagan nak iti cellphone. Anya? Positive. Iso ti utak iti panakambus tayo dinaminsan nga daw. Wen, Colonel. Gaputa nakitak matlaang ni Hector abuyot na. Amok anakapsutan ti puwersa ti grupo na. Tadon kadag iti pasurot na tinatay. Aden saganak nga igam nga ramatem. Aday ti compartment ti kotse. Ngam saan mo pa yung maidalyas at ita ti igam. Gaputa madalanam ti checkpoint dagiti military. Colonel. Agan ang nagkakumakanayon, Miguel. Itarnyaman niyo oras. Mabalinda ka atiliwan dagiti otoridad ang nagimat iti igam. Laglagi pa. Siyak kan si kalaang ti makamoy ti daytoy a misyon. Saan lang nga may sa grupo ti makalaban mo. Iso, ang maaramat mo dagiti nabibilag nga igam amang parmag kadakwada. Congressman, kaukalpos mi lang ang nagsarita iti cellphone kani Mr. Fortes. Itamad lang nga oras, agbiyahe na mapan iti Kabisayaan. Mawatak ni Mr. Fortes, Mayor. Dagasan, ti mapaspasamak ita. Sana na sumarsardeng dagiti otoridad amangan anop kadagiti dealer ti droga. Huwag nga ron. Naka-red alert dagiti otoridad kontra droga. Iso nga ganad tayo lang. Agpampamaranga ka na imbag kadagiti masalaw kong opisyal ti anti-illegal drug task group. Mayor, Una yan ti panagsinay mo, Congressman. aklunek nga dan panagamak ko iti sitwasyon ita. Agasam, dakkel ti pukaw ko kadagiti natiliw a droga ije pantalan idi na minsan arabi. Huwag gayam, Congressman. Nakitak dagiti sigo na soldadom iti sentro ti ili. At di pa kay naigam iti panagwaras da. Kinapudno na. Orayan dak iti daydi akan ito. Naska namang bukalak iti baro a grupo. Tapno masalak niban ti reputasyon ko. Ken dagiti illegal a negosyo. Dagiti dakdakamata ka soldado, Congressman. Aktibo da kadipay iti serbisyo
Sanen, nagikatdan, gapukan niya. Doble ti bayad ko kadakwada. Isuan alukoy ko ida, ako mapang iti grupo. Kasta ka di. Nasisiglat dagi jaya soldado. Nasubok ko idan, may panggap iti ranget. Nagdalan kanyak dagi jaya nga sparrows. Iso nga amok, ti kabalanda. Sabagay, husto lang tiraramidam. Maska na may saganaan ti amin. Di tayo amo ti panawan. Ang mga no da tayo maten ti adda iti watch list dagiti kamang ti anti-illegal drugs task group. Una yan ti mapaspasamak dito'y probinsya. Pasig nga da pa kainaigan iti droga ti mabasa dito'y pagiwarnak. Idi lang kalman ti rabi. Milyones ti balor ti droga ti natiliw dagiti otoridad. Limaban pa'y dagiti suspek kadagiti pulis. Iso akaaduan kadakwada ti natay. Kababain ti probinsya. Tagito'y ti paggapgapuan ti ado at droga. Sigon iti mapasang artikulo ito newspaper. Toro, Oh, Nana Marcelina. Siga mo. itay kapay ngagbasbasa iti pagiwarnak. Ang nana. Nagdakas at talaga ti mapaspasamak. Ado, ti matmatay at tao. Gapo iti droga. Awan ti nasaya at ngayit din ti droga. Dadaulan na laang ti masakbayan dagiti agar aramat. Iti lang kabangibang nga ili ti nakapasamakan ti inkwentro dagiti otoridad kontra kadagiti drug dealer. Anya, Adu kadagiti suspect na tay nana. Panagkunak, agnakam itan dagiti sindikato, tadakkel tinapukaw kadakwada. Agasam, milyones ti balor ti droga na tiliw kadakwada. ay naturo. Dagiti matlaang adda iti takam ti masuspetsa nga agar aramid iti kalukuan. Kas kumakin ni Congressman Marasigan, agdadata ti mading aramid na, ngam kaslaawan ter aramidan dagiti nakatugaw nga opisyal. Nawayalat tang agdakiwas dagiti pasurot dagi a congressman nga garamid iti dakas. Manmanulaangan dagiti nakatugaw nga opisyal a mapagtalkan. Ken agar aramid iti nasayat. Mabilbilang laengan. Pasitan dagiti pasurot ni Mr. Cortez. Tay tuy pa kadakayo. Tay tatirumbang kadakayo. Ni Mr. Fortes tinakalugan iti kotse. Ket panggap ng ti aglibas. Sana mabalin. Baka batak iti balang. Sana mabalin ang makalibas ti target ko. Subyak ti motorsiklok. Ket kamatik ti kotse nagluganan na. Pinasiwat ng ti kotse. Ngem saan nakapaudikin ko na. Surutak agingga iti papanan na lugar. Kabalan pa iti motorsiklo akamatin ti. Ha? Guntaway kong daytoy. Bimuntog ti taray ti kotse. Apaman ang makasidaga ken kuana. Punteriya ti pilit ti kotse. Kamayanan ti panagpataray ko iti motorsiklo. Iton. Dayjay. Naidong parti kotse na itinangato a pader. Sigurad huwag pa iti amin. Nunatayin ni Mr. Fortes. Maglisigaw! Maglisigaw! Sumunod na Congressman Marasigan! Oh. Positibo. At dapat lang iti uneg ti kotse ti bangkay ni Mr. Fortes. Maglisigaw din na! Congressman! Kita ang timakandawan na pili ti kotse.
Iso laki iti pinuntirya ti suspek. Iso ana idong party ko ni Mr. Fortes iti na nga to apater. At dapay tama ti balay ti ulo ni Mr. Fortes. Talaga sinigurado ti hitman ti panakatay na. Congressman, sigun iti investigador, sakbayan na paltugan ni Mr. Fortes. At na napasama kan arangat iti balayda. Aniya. Nalabit na naglibas lang ni Mr. Fortes, kaya't kinamat ti hitman naging gaan na abutan ti suspek iti dayto a lugar. Ala, mapantay iti mismo a balay ni Mr. Fortes, Hector. Apay, Billy? Namuan nyo ka din ti damag may panggap iti napasamak ko ni Mr. Fortes. Well, naudi kan abang ipadamag kanya. Ah, Nayawagan kanyak ti hepe iti polisya. boss. Rumbang lang nga asjay ti mapasama kan ni Mr. Fortes. Awan tinasayat a pagbanagan ti tao adursok kan saan nga agpampanunot. Nagtipon da kini Congressman Marasigan a pada na metlang amenal kan awan panunot na. Boss, awanan ti may sa kalaban tayo ti negosyo. Natayan. Billy, sayang ka tao. Tawan gayam panunot mo. Ha? Nilang Mr. Fortes tinatay. Si Bibiyag Pay dayjay a Congressman Marasigan. Kastamatan kan ni Mayor Carrion. No sino man jay hitman anang patay kan ni Mr. Fortes. Agyaman akan kuwana. Panakisayan, di ka busor ko. Anyapay, dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, ti uliway na denggan, ti tuloy, ti nobela tayo ang napauluan. Tepang, iti tangatang. Tepang, iti tangatang. Tinapalabas, nasenyalan ti dokumento ti daga. Iso nga mo ni Don Braulio anabasa ni Altea ti maipanggap iti peke a dokumento. Iti sa Balyo Bangir, timulong ni Miguel kadagiti otoridad tapno maparmet dagiti drug dealer. Inikan ni Miguel tigundaway ni Bong tapno agbyag, ngem limaban daytoy, iso ang napapatay ni Miguel. Naglabas ti Aldaw, nagbaligi man ni Miguel anang papatay ken ni Mr. Fortes. Naalarma da Mayor Carrion ken Congressman Marasigan gapo iti napasamak na enkwentro. Impakaamumat ni Billy ken ni Don Braulio tinapasamak ken ni Mr. Fortes. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinobela tayo ang napauluan. Tepang! Iti tangatang! Rumbang lang akas jay ti mapasamak kan ni Mr. Fortes. Awan tinasaya ta pagbanagan ti tao adursok kan saan nga papanunot. Nagtipon da kay ni Congressman Marasigan apada na metlang amanal kan awan panunot na. Boss, awanan ti may sa kalaban tayo ti negosyo. Natayan. Sayang ka tao, Billy. Awan medgayang panunot mo. Nila ang Mr. Fortes tinatay. Si Bibiyag Pailaang ni Congressman Marasigan. Boss. Kasamatan ken ni Mayor Carrion. No sino man day hitman anang patay ken ni Mr. Fortes. Agyaman akan kuwana. Tanakisayan ti kabusor ko! Irwaryo amin, anabibilag nga armas, iti bodega. Areklado, Congressman! Amo kasakmeten, di sarunoday jay Miguel. Isulagid di tinang raot kenang patay kini Mr. Fortes. Congressman!
Congressman, nakasaganan ti kotse pagluganan yung agpakabisera. Sanak payarum marita, Hector. Naska na mairwar amin, dagiti nabibilag nga armas iti bodega. Sa di na ti pangipanan tayo kadagiti armas, Congressman. Dagiti daduma, aramaten tayo. Ket dagiti mat daduma, maikali iti daga. Congressman, Awan ti mabati nga igam iti bodega. Nukas pangarigan tadamang raot kada tayo. Awan ti makita dagiti otoridad nga ebidensya. Ala, tumulong ka mangibakni kadagiti igam, Hector. Juan, Congressman. Oh, narabaw pa ilang tinakaling abot ha. Atong armas, ti itabon tayo dita. Iso agsisinublat tayo magkali. Walidor! Diyos ka. Nagado, kan nagkakabilag nga arbas ti ikali mi. Tandaan ak na ti apas at ti kakaykaywan. Hector! Oh! Nauna ka niya mo! Mabilin na ito yan! O sige, mabalingan na ita. Ibunag tayo nga ro dami na kita armas. Ken urnusan tayo nga itabon. Sayang na kita armas, na may kali lang. Lako ba may isa? Nagkunasayang dagiti armas. Randy, ilimang tayo lang dagita igam. Aging galad kalma ti mapaspasamak itariribok. Kas nagayam. Wen, Randy. Naala tayo matan dagiti kayat tayo a klase ti igam. Kasta matan dagiti nagado abala. Ala, kartayan tayo nagtrabaho. Narigat ti masipngatan di ti minuyungan. Hector, karagampay iti arat ti baso. Anak na to, Congressman. Hop. Ato'y, Congressman. Ala, kargamatan ti baso. Tadanggayan nak nga uminom. O, sige, Congressman. Hop. Nagaduting karagam iti baso. Kas kalamay ibusan iti arak. Nagadu ti arak dito'y balay ko. Ni Congressman Matt. Italaing kami na makaramatang manin iti imported nga rat. Sana parigot kanyak dayta. Ala, agren ka iti imported nga arak. Aginggat kabailam. Ayos! Nalawag magkaya man. Anay ko ka. Ang obra ka. Nalabas ko tinaginom iti imported nga arak iti labi. Bumangon ako ng kapiyak. Iti pa yun, sopat tinagturog ah. Papanak din iti kusina. Napay ayan dagiti daddo maataw ni Congressman. Nagulimag man ti taglawlaw ti balay. Diyos kay. Adda na iparabaw a kwarta iti lamisahan. Nagpuskol. Ningat a Congressman ti nang ikabil iti kwarta. Alawik. Wow. Nagsasangaribo. Ibulsakit iti kwarta. Makamuditan no sa pulin ni Congressman ti kwarta na. Saan mata sinapol ni Congressman ti kwarta? Nagturong pa yun ni kusina. Kukuha ko na nabatad ti kwarta nga inalak iti lamisan. Ay, Hector. Ah, Nasiputak tinaramid mo itay. Randy. Inalam ti kwarta na kaparabaw iti lamisan. Anya? Ipulong ka kini Congressman. Mabit lang. Si Kamat Randy. O sige, di mo nipulpulong kini Congressman. Nalabit ang nalipatan na ti kwarta iti lamisahan. Di kagdanag. Ikang ka iti kwarta. Basta saan ka nga gipulpulong. Talaga ang maribibukan ng itinabasa ka dokumento. Ni Don Braulio, tinakainagaanan, jay paraiso. Ma'am Althea, itay ka pa ngagmay-may sa dito'y balkaon. At ka di pa kariribukam. Nana Rosalia,
Madlaw ko ititigtignay mo. Naunag ti pampanunutam. Kan saan amagsat ti panagsinay mo. Nakunayo kanyak ako kwa dagiti dadakkel ko ti paraiso. Ngam saan matgayam? Anya, Nabasak ti dokumento. Kat ti paraiso. Kukuha ni Don Braulio. sigurado ka iti dayta, Ma'am Althea. Nalawag ang nabasak ti amin. Sakbay nga inyawat ko ni Don Braulio ti file case. Limad a kinitak ti linaon na. Dokumento matgayam ti daga. Kamali tinabasa, ma'am. Kukwa dagiti dadakkel mo ti daga. Maipasiguradok daytaken ka. Tunggal taon idey akadwaek ni Doña Sabel ngagbayad iti buwis ti daga. Isu ama kunak apalso tinabasam a dokumentaw. Anya? Ma'am Althea, saan nga amin a makikita ti mata ket pudno? Sigurado a peke tinabasam a dokumento ti daga. Anya? Laglagi pa saan a nasaya at atao ni Don Braulio? Sigurado pa'y ti amin no original tinakitam a dokumento wano saan. Nabayag a sinapsapul mekin ni Ma'am Althea ti dokumento ti daga, Marcelina. Panagkunak, saan a basta irwarlatan ni Don Braulio ti papeles? Daytama ti pagsiddaawak. Ginundawayan ni Don Braulio ti kinalupoy ti kapanunutan ni Althea. Husto ka, Marcelina. Sigurado a peke tinabasa ni Ma'am Althea a dokumentaw ti daga. Ammo tayo matang tinagalas nga ugali ni Don Braulio. Maaramid na ti amin. Tapno laeng matagikwa na ti banag akalkalikaguman na. Kasapulan ni Althea ti pamagbaga. Tapno maigiya, no anya ti rumbag nga aramiden na. Nakurang pa'y ti ammo na, maipanggap kadagiti mapaspasamak. Kadagito'y laeng apanawan anaamuan na ti amin. Adupay nga oras ti palabsan, sakbay amagunod ti panagbaligay. Sapay la kuma, tadumtengen ti umno akan ito. Ket makita ni Ma'am Althea ti bunga, ti adon a sakripisyo na. Good job, Miguel. Dakkel nga ikang tinapukaw. Ininuten ang maparparmat dagiti drug dealer. Agyaman na, Colonel. Nga maging gaita. Nawaya pa lang dagiti daddu mga agdakdakiwas. Sana bale. At dantupay sa balingal daw a panagtignay mo. Colonel, ammo kon ti kinasya sino dagiti kabusor ko. No asino man kadakwada ti masalaw ko. Isun ti parmakak. Okay. Keep up the good work. Ulitek nga ibagakan ka. Ti kanayon a panagananad mo. Saan niya umdas ti kabailam itiranget. No di mo amo ti aganad. Colonel, Sa anak ang nagkamalian ang piligan ka, Miguel. Agtalakak launay iti kabailam. Sapay la kuma. Ta iti kabiitan na panawan. Maibalodan ti rombeng a may balot. Nang runa iti dayjay a Congressman Marasigan. Colonel, amok tilikaw ti bito kaday a Congressman Marasigan. Saan ngagpatingga iti illegal nga aramid na? Hindi pa'y laeng ang adlaw ko dagiti illegal activities nga aramidan na iti uneg kenruar iti armada pwersa. Kang runaan dagiti mapukpukaw nga armas nga agsirbi ko makadagiti soldado. Colonel, Adu pa'y laeng kadagiti igam nga adda iti database ti mapukpukaw.
Ipaay kan iwaras ti gobyerno dagiti nabibilag nga armas kadagiti soldado. Ngam, kalaat ang nagpukaw dagiti. Colonel, ni Congressman Marasigan ti prime suspect. May panggap ka dagiti mapukpukaw nga igam. Wen, Miguel. Dagiti dagduma na recover nga igam. Naisublin iti mother unit. Mararamat itan dagiti kakadwa iti serbisyo. Patsya nga dalang iti daytoy a probinsya dagiti mapukpukaw pay nga igam. No sa dino ti ayam ti prime suspect, isumat ti ayam dagiti loose firearms. Husto ka. No adalin anaimbag, manipod nagpukaw dagiti armas. Nagbalin meten a nariribok ti probinsya. Saan lang aditoy? No dikat oray kadagiti kabangibang a probinsya. Baybayan nyo pa lang ni Jaime di pagbarutan, Billy. Naingat pa lang dagiti otoridad. Wan boss, kinapudno na. Tunggal exit point iti ili. At the checkpoint dagiti pulis ken soldado. Pinapudno na, bimaba ti mapaglakwan iti droga. Gapo iti mapaspasamak ita a kampanya dagiti otoridad kontra droga. Boss, adagam na patag nga ibagakan ka. Anya dayta, Billy. Sigun ka dagiti source tayo. Ni Mayor Carion ti mangipipit ka dagiti maidil-deliver at droga iti masakupan na. Anya? Imbis ko ma 100% ti makastrek at droga iti lugar na. Ngem ipikan na gayam. Gusto pa lang jay atap ko. Baybayadak na jay tidak kalagatan tapno makastrek ti illegal a negosok iti lugar na. Hangam, traidor met gaya. Naibaga akon iti may panggap iti dayta kada kayo, boss. Patapatapay lang ti amin. Ala, gundawayan tayo ti pandakasardeng pailaang ti operasyon ti droga. Boss, Billy, ni pailaang Mayor Carion ti asikaswenyo kadagiti tao tayo. anya ti aramidin mi kuana, boss. Idatagyo kanyak, ijay daan a hideout. Matungpal, boss. Kaya't ko nga iti kabiitan na panawan, mapukawan dayjay a mayor. May summer a traidor. Nagmayat gayang tag-istambay dito yung staff house, ha? Mabaling kami ngagkami. Oh. Iba't bati dagiti da dumaabuyot ni congressman dagiti cellphone da. Branded pa eh. Ag kakangin, ha? Talaga saklang ti tao dito eh. Ah, iti silad. Kita hakman no adda tao. Awan tao. Gundawayak nga lang ti talo a cellphone ang nakaparabaw iti lamisahan. Kartingak tumat nanti umadayo. Nakadwa. Agpasimple kayo lang. Amang paliw ka dagiti puyot ni Mayor Carion nga da iti sabali alamisan. Ha? Sa trabahuan tayo ni Mayor Carion. Unan tayo dagiti puyot na. Apaman arumuar dagita dito yung beerhouse. Sarutan tayo. Kat amo yung tiramidin niya. Billy, ang mamuktimay sa kadagiti boyot ni Mayor Carion. Anya kung manong mamumusek. Iti da ito ang trabaho. Awan tiyam amo tayo. Kita lang, Billy. Timbak na doon. Katlangatan ti rumor ti House. Alay, agsaga na kayo. Kat surutan tayo na. Tara sa inyo. Di mo unay asid kan ti kotse, Jose. Amangan numakadlaw na kitiawanan pa eh. Wen, Billy. Agnakam itan ni Mayor Carion. Traidor tayo dya tao.
Nagdakkel ti baybayad kan kuanan ni Don Braulio. Tapno maprotektaran ti negosyo na. Isumot gayam ti mangipipit kadagiti droga tayo iti lugar na. San ka ting aglaklako matitidrogan ni Mayor Carrion? Putno dayta. Nga madasaritaan da ka ni Don Braulio makastreklat tati. Nagpartakan din nakamotorsiklo ng labas ka tayo, Billy! Kita kam dyan ang labas kada tayo nakamotorsiklo. Sinarununan ti kotse target tayo. Huwag nga paiso, Billy! Isadong na dagos ti kotse! Billy! Gimnong ti kotse target tayo! Asino nga ta dyan nakamotorsiklo anang ipurwak iti Granada? Asino nga ta? Asino tidakdakamaten ni Billy anang pabatak iti kotse? Gagayem, ti uliway na denggan, ti tuloy tinubela tayo anaboluan. Tepang, iti tangatang. Nobela ni Isagani Yalong Bolyeser. Iti madireksyon kan musika. Jonar, June Repotazo. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti TZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Tepang! Iti tangatang!